Barong Ket merupakan alkulturasi budaya Hindu dengan kebudayaan Bali kuno, khususnya bercorak Buddha. Tari Barong juga disebut tari Banaspati Raja atau Raja Hutan, yang bentuk gerak dan anatominya digambarkan sebagai singa, macan, atau sapi. Dalam pementasan ini, Barong diceritakan sebagai raja hutan dengan berbagai tingkah lakunya. Di dalam kesehariannya, raja hutan ini selalu bersama salah satu penghuni hutan, yaitu seekor monyet. Diceritakan sekelompok petani yang marah karena ladangnya selalu rusak disebabkan oleh monyet yang biasa mencari makan di ladang milik petani. Karena telah meresahkan, akhirnya sekelompok petani memburu binatang yang selalu merusak ladang mereka. Namun tanpa sadar, para petani tidak mengetahui kalau di sana juga ada raja hutan yang tengah tertidur. Merasa terganggu, raja hutan menjadi marah, mengamuk, dan akhirnya mengejar para petani tersebut. Makna yang dibangun dalam cerita ini yaitu bagaimana manusia sebagai makhluk sosial dan makhluk ciptaan-Nya yang diberikan akal dan pikiran, hendaknya mampu menjaga harmonisasi hubungan antar sesama makhluk hidup lainnya, serta mampu menjaga kelestarian lingkungannya, sehingga dapat terciptanya keharmonisan hubungan yang selaras antara alam beserta isinya. Dengan penanggung jawab Kepala Kelurahan Padang Sambean, Koordinator I Ketut Purwanta, Penata Tabuh Putu Diki Ariana, Pembina Tabuh I Wayan Merta, Pembina Tari Putu Bagus Wisnawa, dan kostum Kicuk Collection. Hadirin, inilah Sekaa Barong Duta Kota Denpasar. Selamat menyaksikan. Woi! Tidong-tidong tua saja. Yén ngoné ké kadi rasa, sebet atin cangé, sing san tua ngidang rasang. Ngelah abian buka jani wong. Lén sada, sing taén mupu apa. Ngelah lantas anak ilang amah bojog. Ja pragat magendang magending. Yén pidan gugu bapa munyin cangé, adep abiané né. Aliang tongos ditu di pasisi. Élah cang alih nang pangupa jiwa apa? Oh, aténg-aténg cai mesuang munyi. Né ba cai gangsar tindak kuang pepineh tawang cai. Apa orang cai mara apa? Jadep! Adep kéto. Ha! Ba cai marasa meli. Yén ba cai marasa meli, mara ya cai muruk madep nah. Sing cai inget, tekén cai ngelah panak, bapa ngelah masih cucu. Apa kebang cai? Dadi bandakin bikin cai bang cai. Hah? Wah! To bapa lebihan munyi, Bu. Wéh, sing tawang cai buka gending anian. Kéngkén? Aget sing dadi alih, lacur sing masih dadi kelid tawang. Oi, Bu, da lebihan tutur, Bu, jani. Tuturné bapané sutet né suba luntur. Kéngkén ja cara kukur di bedur, berangkat ke tekar, ke tekur, gedak basang cang jagur cang, bapa. Ini ke jagur cai. Iya, jagur, jagur. Woi, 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 woi. Nét, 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 gedak basang. Nét, ngoyong, ngoyong. Nak kéngkén unduk wayané né, Yan. Pang ci nawang. Cang labian buka jani. Wong! Sing taén ngupu apa. To kuwa kikit totoneng, orang cang adep sing gugu munyi. Iya. Kéto nyén unduk wayané. Oh! Yén kéto sing patuh. Adi patuh orang ci. Kéngkén? Apa? Apa petang situ? Wéh, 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 Yan, Yan, Yan. Nak kéné munyin ya mara to. Abian ya nak uug masih kéwala sing kanti mayaga jak reramané tawang ci. Kéné, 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 Yan. Sing ada sing nak tua, ané ngaé panakné pang jelik, pasti ngaéné luung. Yén kéné té solah ciné. Bisa kena alpaka guru cai, Yan. Ah. Ngidih pelih cai malu. Nggih. Po. Cang ngidih pelih, Po. Nah, mani-mani do bén cai kéto ngelawan ajak nak tua. Nah, kéto, Po. Nah, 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 jani kéné, jani. Men ba kéto kéné itung cainé. Lan kemu alih nyén sujatiné ané nguug tegal itu. Wah, cukup ja. Nah, jani besik ke kena, lan, jani jalan. Héi, Ratu. Ah. Nah, kayangné cai ngrasang betul. Wah. Nah, jani suba teket di abian, oh. Alih, nyén ané sujatiné nguug tegal. Jani bawa alih, jani. Nah, cai itu. Nah, cai itu apa ya di duri. Aduh. Wah! Apa lo? Cara apa nyok-nyok, eh? Allah. Wah! Woi, ini yo. Aduh, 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 aduh. Woi, nak kéngkén. Nak kéngkén unduk wayah. Kéngkén. Aduh, aduh, cang rambang tuh, pojok itu.